house. Magnify the Lord. Lift up holy hands. Our hearts in one accord. For He's worthy, worthy of all our praise. Yes, He's worthy, worthy of all our praise. Make a melody, sing unto the Lord. He has given us a song and song, for He's worthy, worthy of all our praise. Yes, He's worthy, worthy of all our praise. Worthy of honor and glory, worthy of power and praise. Worship and honor before Him, exalt His name today. Come into this house, magnify the Lord, lift up holy hands, our hearts in one accord, for He's worthy, worthy of all our praise. Yes, He's worthy, worthy of all our praise. Make a melody, sing unto the Lord. He has given us a song and song, for He's worthy, worthy of all our praise. Yes, He's worthy, worthy of all our praise. Worthy of honor and glory, worthy of power and praise. Worship and honor before Him, exalt His name today. We'd like to welcome you into the house of the Lord. We're going to celebrate together in one accord. We're going to sing, we're going to dance, we're going to clap our hands. Glorify the Savior with all our strength. Let our worship with the person sitting next to you. Because when we get to heaven, that's what we're going to do. So make a joyful noise, each and every one. Together, let's praise the Lord for one another. Worthy, Oh, yeah. worthy, worthy. Worthy, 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 worthy. Come into this house. Samele falapo aino patile atua le neita yao. Hallelujah, eleleile atua. Eleleile atua. Take me over. Yeah, tamalulu le neita yao. Fa mai upo le pese o tatu mai le fale le atua. Tato te vivi, tato te fia, tato te oni, ona lona le lei. Amene fatalo fatu tato ainga le neita yao. Ia o tau ese fo ese langona a. O vai atua ele o atoa ma tato ainga. Ai o le avanoa wa au mai ai le atua. Olo o manuia o tato alo mfana olo e la totola wapinga. Olo o mamoli me o lato alo faanga. Ia vi ia i pea le atua le neita yao. Amene. Tato o mai le neita yao. Batu le inga i le atua. Te anu atu male poto yoruma. Yehova oyo auna efaia. Ofo atu mafailo se alofa. Ya oe. Ulolele wa olele ai. Alofa tsuno mangalo ai. Uamalie uamadao ya oe. Te amo, atu male poto yoruma.
moto yoluma Yehova oyo aunaye fire Ofo atuma fire Ote alofa Watsangia inalona mamalu yate oi yate ya olona falo tanga amene le neita yao te fia famalo si yate oi yala lea ile mata upolo o famalo si ile kempale au talavo le nei weekend o le tatalo the Lord's Prayer lo fa pe aloma to tamai o le langi yapa yalo swafa Our Father which art in heaven, hallowed be your name. Thy kingdom come, thy will be done. If I manuele lo lotso, if I upuna se full of malo. We don't really look at it as much sometimes. If I upuna malo, it's an extension of God's glory from heaven. Ia o mai lo malo ile la lo langi o lo ia lo fana o le nei tai au o ia te tato le mamalo le tu le nganga pa ia e ui lava le ato tato ainga le nei tai au lo ia tato fana o le mea le ile le ia pe le atu tato te ia nei ma le nganga pa ia le atu o lo o ia fo ila to ma le nganga pa ia le atu Au sauni lo so le nei tai o te fai vinga o le atu i le atua i lona mama i lona sili sili esi tato te fai tamanga ia whamanuia le atua ia te lona le fai tamanga le nei tai Unasa Pati Seuula,
tātou lima tātou te langona. Hallelujah. Le mawalunga wa ave ye le tua le tapua inga le ngata le whamai wa mamatu e tapua I ono nofo ali. E mai la fionga le tua a walo whapeo na whetalai mai o le ua mawalunga maua silisili o le a fio e whababau e pa ia lona swafa o te nofo I le mea mawalunga ma le pa ia ma te nofo fo I male ua momongo ma ua mawalalo lona loto I wha whana e ia e ua loto mawalalo wha whana ina loto e ua loto momomo. Hallelujah, how marvelous. Lea maia le tua le tangata le lona nofo ali mai ua whai tātou ua tupu mo si taulanga ua tangai tātou ona tui luma o le tua ono Yesu Keriso ai se ai le whapena na tātou tapua I le tai auna nei le tapua inga sauloto tapua inga o le nganga o tātou nganga tātou te whamanui le tua le nei tai au. Everyone in the house, you are here for a special appointment. Wa tātou iai le tai auna nei le wala au pa ia le tua na te abatu le tangata I nawai na te abatu le tangata ua momomolo na loto kamai ele ina sia ele tua. Yes, let's come humble before Him with our broken hearts. We exalt His name. We exalt the name of the Lord. Exalt the name of Jesus. Everyone in the house, praise the name of Jehovah. Tangata uma with the children, vale the name. Famanu in His for Jehovah. Oh, yes. Ile la
fole tua le tai au ta pinga. Si ai o ta to le ta to baba. Monia leo mamau, tau sala yai, lo i tonu yai ya tau fayatsu yai te lofa yai ya, fayatsu yai ya mi ya oe, lo o sua lo o fia i tonu yai ya tau lo na na na. Exalt His name, praise His wonderful name. Praise your wonderful name. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Glory, glory, glory. Mafitaile lo fole tua. Baba tu itato wole tangata. Lo fo chupu fata simaya. Yes. Tangata momo lo na loto. We open up our hearts to you.
We praise your wonderful name. Serve the glory. Yes, Lord. Mafuta peileleta. Mafuta. Wai leta jokte tu wai ona luma leta ya olele. Fama yole tupu mamalu wai elele tupu mamalu. Oyova au ole fita le tawa. We stand before the King of Kings and the Lord of Lords. Deserve the glory. Only you deserve. Yes. Praise your name. Yes. Hallelujah. Hallelujah, people of God. Oh, you let it show you on the luma. Oh, let show Malu. Praise your name. Exalt you, Lord. Praise your name. Hallelujah. Save my praise. Yes, if I am to know what you are looking at. Yes, Lord. Only you Yes. deserve my praise. Only you, Yes. only you, only you deserve my praise. Only you, Jesus, only you, deserve my praise. Sing it to you, Lord. Only you, only you, only you deserve my praise. Only you, Jesus, only you. Let's chat to the Yes, church. Pray in that prayer. Yes. Yes.
manu atu. O mea umai te tonu ya te au, all my enemy, all my household. O mea umai ya te au, ia whamanu atu i le swafa, ia mimi atu i swafa. Yes, o tātou I whonga le lei tai ao, ia mamalu le atua i o tātou roto. Mama soro koso tō. Worthy, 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 you are worthy. Worship you, Lord. Worship you, Lord. Glory.
Matula Pati Seuula le Tayao, exalt His name. Praise and honor. Glorify you, Jesus. Hallelujah. Yes, we trust you are here with us this morning. We exalt your name. Mato te patpatia lo walofo le leitayao. Fafta yo lo fio lo mamalu le mene mato te lagona ono lo yai lau whana o tangata. Mato te vi ia oe whaamanuina lo suafa le leitayao. Thank you, Jesus. There's power in the name of Jesus. There's healing in the name of Jesus. I want you to trust that God is here with us this morning. Tato talitonu fatasi olo fio le tsua le leitaya molona mamalu ya tato. Fafta yo no le anganga pa ia wai te tonu ya tato.
Tātou te tāpua ia i le lei tāi au le tāpua inga i le ngona mai le langi i le mamalu o le tua. Thank you, Lord. Tālo le whaamalo longa i le lei tāi au. Si ilo lima i le tua pa e mana o mia i le tatalo i le lei tāi au. Ma e whatua tua i le wala au le swafa o Yesu e iai le pule e iai le mana. Fea le mea e mafuta mai le lei tai au. Fale mai tono lo maota lunga e le tāpale. Fea le mea o tātou iai le tai au. Tonu fo e le malu le nei. We trust in the name of Jesus. Matu te talo fo i matuina atu dea le lei tai au. Yo au whaftai lau whaamalo longa ia te ia. In the name of Jesus. Lua lo mana fa malo lo lo matou te ma. Lua lo mana fa malo lo ya i matou uma i le lei tai au. Hallelujah. Te mana o te whatua tua i le suafo Yesu tai au. Na e vala au le vi ia o Yesu. Yes, vi ia le suafo Yesu. Ia vi ia le suafo Yesu. Be the glory in the name of Jesus shall be glorified. Ia whanene ina le suafa Yesu. Le suafa mamalu, le suafa iai le pule, le suafa wa iai le whamalo longa iai mātou le lei tai au. Whaftai lau whamalo longa i whaauau. Whaftai lau whamalo longa ngā lua mai, ngā lua atu, ngā lua ifu i lua lau whanau. I lato o mai moa le lei tai au. Oh, in the name of Jesus, the powerful name of Jesus. We exalt the name of Jesus. Thank you for you, Jesus. Hallelujah. Moni mai ui lava na mātou sa vali le vanu le ato le oti. Mātou te le fefe se me le anga wau. Oe lo mātou wali o lo ia i mātou. We thank you, Jesus. We give all the glory and the honor and praise your wonderful name. The glory, fa for yatu lo vi inga la fa tai le tua na le tai au. Fa tai swa for Yesu. Swa for Yesu. Hallelujah. Le mana le nganga pa ia le lei tai au mātou te talo. Ia ngā lue atu i le campa le autala mou. Ngā lue atu le whawhenga inga le whaiwhe au ia Miriama.
Barry mai lato uma le male whanau le lei tae au ia lato wa ai me fau. E lato wa ai le ngalue lo wanganga pa ia. Whai lolo mana lo mato wa tua le lei tae au. Tui nā tui mātou le lei aso. Whaafitai o na oe Yesu mātou te o laila. Ia vi ia oe whaababau. In your mighty name, Jesus, we pray. Tātou alalanga whaatasi, amene. Soe alanga, amene. Pai se, tangata le lei tae au. Pai ni mata fo i lea se tu lou. Te whaata lofa iai. Ai vea tu lo to lua songi ai. Ai vea tu sesi fo i lea tele i whaata lofa iai. Ia. Awal papole le sifanga le masani. Ia ia te me masani a tātou. Ia o masani le whaata lofa. Masani le whaafei loai. Aftai o tātou iai le whale o le atua le lei tae au. Ia le li. Tātou te sāwawali le aso ma le aso i le lofa o le atua. Le lei foi tae au o mai roto soi fua mo le tātou ola. Ia tātou te sāwawali lava i le mana o le atua. Tātou te whaasanga lava ma savali lava le savalinga le nei. Ia whaafelo i atu le nei tae au ia dan ma mam. Ia tātou te mātai tai. Kuki alo lii ia maltina ia ma lupe. Ia le nei tae au. Ia le o mai le malos il tātou mai o mai i lai malos. Ia le tāpua i mai o ma tāpua i mai a tātou ia tātou tāpua i le tua. Ile li whaatalo whaatu dad. Ia whaapea fo i le mai maulunga i lau whainga luenga mawhalitua. Talo fo i molesunga ia le li whano. Ia mosi o latu ainga. Ia inisi fo i o le ainga. Ia pisi lava le whaifi au. Ia le fo i mai taime. Ia o na nisio, o na uso. Ia mua atu. Maua lava i sa le lotu tele. Tala whaatu pa ia maulunga i ta māmatina mātutua. Mālor wha mālosi le lei tae au. Ia le li ia i wha mālolonga le tua ia tūtou. Anga le lei fo i le li i ma. Maua pēle mālosi tātou te māfuta ai. Sunga le whailo tusi ma le whatua. Pa ia le whasenga o tō ina. Te akono mo tō whalitua. Rola tātou e ka le sia le lei tae au. Mai maunga te tele se i o i maunga iti. Stasi o māfuta le lei tae au. Welcome. Whaafelo i atu. Le maola i ate oe. I le suafo Yesu. I la tau fo i mai moina le tātou por kalami le live stream. Fia lavo le lalulangi o e mafuta mai ai. Atalo fatu. Ia vi ia le li. Whaia i le atua me le lei. Tātou te oli ma fia ai. Ia olo malanga le sunga le whaafengenga ia Miriama. Hasta Miriama. Ia sunga ia tofa ma le malosi le nu. O le malosi le nu le o i le vao. Ia po le au te levou. Ia ma le staff. Sengo te akono. Ia le lei tae au tātou talo mo i lātou. Ia whaafitai fo i nisi le malosi le nu le o mai whari tātou lot. Ia vi ia Yesu le nei tae au. Amuruina lo suafa nisi o tātou fulanga por kalame. Ia le el sunga le whailau tusi lan whaamanatu le lei tae au. Ole a fionga le tua. So tila fai pese usu le lato pese. Ia ona ta pena mai leo le a fionga le tua. O le sunga ia Unasa Pati Seuula. Venga inga mal South 2. Ia ole tato fai launga le nao le lei tae au. Ia le li usu le tato pese. Ia ona fa solo le tato por kalame. Fa manuia mai le tua. Suafa Yesu tu Unasa Pati mo Yesu. Ya, ele. There
Spirit in this place, and I know that is the Spirit of the Lord. Hear us sweet expressions of
mo I mātou. La so fo e popo la to so fo mo mātou ola. After ita o mea fo I mea ai fo mo I mātou. Walo fina ngalo lea I ni a mātou ole atu. Ni e fo ina mai mea ai e tau mo le aso mo I mātou. Hallelujah, fa peone e fai e lo no Israelu le vao. Na e fo ina le mana e tu sama le aso lo mātou tama. Mātou fa aftai e fa penalo e fai mo I mātou. E o mai le aso le nei. Aftai mo lau upu mo I mātou tama. Ia iati o lo vi inga. Fa ngā ina o le mea whainga luenga I lo ao le nei tai au. Hallelujah. A mai ea o le vi inga e fo I ati oe. Al fatau va ai tu mau lo au na lo matama. Anga le fa fonga o tanga tele nei tai au. Ya lo male mana lo upu lo mato o tua. Vi ia o Yesu e fa va. Fa tai tele Yesu mato tele lo fa ya oi. Amen. Amen. Tai lava sungat pali mali. Tatu au nei tai au am nia le tua. Ja. Vi ele tua le nei tai au, fa fela in fa talo fol tatu ai ngal swa fo Yesu. Tonu le no fo fol tatu mau te lola mai mo mai. Avela ya tu ter mamam. Vi ele li fa taile tua fa malolonga lo so ifua. Ngata fo ile fa fela la fenga luenga le tua mo to fol tua. Tua sin sina. Atalo fa mo folo for sof pele Yesu Kristo. Te inga I to ina ma ti akono. Sunga fela tusi mal fal tua le ngate leo le lo lord tatu ainga. Ta mama tina o ala mfana. Fatalo fatu sof pelo Yesu Kristo tatu li. Ma lo so ifua. Ma lo folau. Ma lo fatu to I five nat va yaso wo tonight. Ia vi ele in le tai au po ni yaso. Ale. Se awe. Fa malosia I ta ua pe toe. Mati ai lau fo lau ngale nei vai as fo la tatu savalia. So lau tusile luol tupulum tau pe fitu. Hallelujah. Lual tupu lona matau po fitu fa mole. Thank you, Jesus. Pa fela iso se tase fentato mafuta nei tai au so pelo Yesu Kristo. Lo asi singa nei tai au fa talo fatu so for Yesu. Te donation me fo fe le tuelo finangalo nei tai au. Pa malosia I pelo so fu au nei le tua. La tat fai tau na fai pu mo le lua. O le tala atoe fia tala no ai. Danga isele mani o le fe au le tatia na tala na. Praise the Lord. Na tat fai tau no fai pu mo le lua. Yana tala no atoale au tu si atoa. Praise the Lord. Maulau tu si alanga mai amen. Ia la tat fai tau fa tasi ai fa mole. Ai mua mal fai poe lua fa mole. Ia. Ai fo ile mea ut. Tali mai ai leo le taseli. To'o ai le tupu I lona lima. I le tangata o le tua. A whapea mai. Whauta mai. A whai e Yehova ni whai te to'o ai le langi e ilonga ea e o le nāmea. Whai atu ai leo oi. Whauta mai. E te le iloa I fōi fonga. Ai e te le ai. Amen.
O se, manato e fia tala noa le nei tai au. Tali tonu le upo le atua. Pe tali tonu i le fionga le atua. E tusa lava, o le iso wha moe moe. Tusa lava, po e whea ngai maleonge, po e whea ngai malmativa, ale taimia e whafonga i le upo le atua. Ta ua lo tali tonu iai. Ta ua lo tali tonu iai. Ta ua lo tato tali tonu iai. Aisea, langa le pa ufua le upo le atua. Ele alanga fua ele te tala fua le upo le atua. Al tala tus pa ia. O le mea alwa ele na upo e manuia. Praise the Lord. Lena e fai tau i fai upu i elua. Ale mta upo e fitu. E a mata ma le fai pe luas fuma le faa le mta upo e lua e ono. Na e tala noa mai ai nā le tus tala le tus o tupu po. Ile tusi lea. Fa matala mai ele mafuanga o tupu ele onge i tono o Samaria. Samaria o le lau mua o Israelu. O le tua inga sa fulu o Israelu. La tau le lunga le nofu. Le fai mai. Ile mata upo e ono. Na e fa matala mai ai. Mea na faia e saia. Ile mata upo e ono. Ele temino mai ai. Ta pena suria. E oso fai a Israelu. Ai, fai loa ele tua ia Elisaia. Tonga fiti ale tupo o suria lai fai. Hi uana fisilingi ale tupo o suria. Ana tangata, fai mai le tala ale tupo o suria. O te loa i ale tangata o toulai au fatasi ma le tupo Israelu. Ai fai mai le tala au auna ale tupo o suria. La o fionga le tupo. Ele ai masese o mātou e au ma le tupo Israelu. O lona wha lave. O lai Israelu le tangata o le atua. Na te loa uma na tunga i lunga o lo mutofanga. I lunga o lo moenga. E i loa me e risai au plan ngai fai. E fai fua nga oi. A lai whaali e le atua i oia e risai alan tangata. Hallelujah. Lele, wa masalo salo i le tupo o Suria. Ai o se soang vaenga le espaio. Ai fa mali talanta le ai. Ma ko ke le espaio. Ai langa lai o le tua i lo me lilo ngai. Ngai te ma fau ia o me lilo. Praise the Lord. Ave spati mo Yesu. Hallelujah. To sa uni la uta o Suria to yo. Fa mai le tala. Am ta upule ono. E ala mai au ona Elisaia. E vai a kula ukola wapi maia le au tau o sulia o matua to o telea. Wha mai lana tala i le au auna le tangata o le tua, i le tangata o le tua. O le aska ko me la afai, le uo mai suria. Ai wha mai le tala le tangata o le tua, awa te fefe, e sili atu ono to o tele o e o ia tato, na ilo o lato. Wha mai lama le talo e li saia le tua, si wha pupula maka ka mai kikile le walevanga loko ele koi lo oe. Praise the Lord. Se va pupula kama kikile le levang ti a konga le koi lo va venga. Ha pupula makal vai au le ka kala le levang ka lo tu le koi lo oi. Praise the Lord. Ha mai tala tu spa na fa pupula le tu mata le au na la. Al tangata le tu. Mo ke e vai atu. O kali o ta afila si o mia mai lato. Praise the Lord. Hallelujah. Ha mai tala tu spa ia talo lo ai seia le tua. Whaka waso maka le au tau lea. O le tala wa e mamala mai wa sila fia. Mai alu atu lo Elisaia whai ai. I le sunga le tai au. E se sele mea ngai kau keo mai ai. Ai o mai le lau tango e tai o tolu mea tau te o sao iai. Ia len tai tonu le ai o Samaria. Ai, ina waso ma le tupu vai me wa atu ono whiri tonu. Mai, au tango le pingi. O le maali e i o le tala. Le oso ma le tupu mai, au tango le wha umatia. Le wo mai, wha mai tala tangata le atua. Le ai, o ki wha penga, ai wa whanga lato, toi tuina leo lato e o. O le tau wha mtala atu le mafua anga, o le la wha aso solo le tato mtatusi. Toi o loa, wha whanga wha le leia le tupu, toi o. Ai wha mai le mta le wha ipa lusu malwha. Wo toi o mai
ia Suria e toe vangaia Israel. La e whaitau mai whai pelusu mai whaam tau peono wha mole mole mai tau mai whai pelusu mai limba. Praise the Lord. Nei mea, ona whaapoto ai le peniata le tupu Suria o ana au uma, waluane, wavangaia Samaria. Ona tele ai leo leonge Samaria, whaauta foi, walato vangaia, wai o ina whaitau lia le ulu le asini, e tupe balunga fu, male vaenga le mu le kape o ki rio e tupe lima. Amen. O ila wa amatai leonge Samaria. Ua saupeniata le tupo Suria, marana au tau, o mai wa si o mia, whaito to o Suria, o Samaria. Whamai le tala tau tusi, o matua iongi a Samaria, aisea, o leise se mwhain koe sau kukongu, leise se koe sau mwhain ngāri whafo. Wa, o moku sia le sapalai, o le eise sapalai e koe alu watu I tono nu, o mea lana I tonu yo, pauanga. O le mafuanga lana o fata, o fea ngai e le nu o le tua pole nu o whanau ngā Israelu. Ma le onge tele. Lele o whai mai, o le ulo la sini se tu lau sa le taulia. Sa le mana o mia. A o whataulia e le tau tele. Praise the Lord. O ngofo mo wakta akawa pesole. Wai ka wale lupu ale wei. Praise the Lord. Na matu wofo ile si fale te mina I Australia. Ova va ai si tu lo si tala tala le. Matu tu le si fale meetinga. E o ki kila kunga. Solo la fuele senga ia vai o mo. O va solo vai o mo le walu. A la to toile tu lo to tala le. Fa mai le tala to spaya. Ona o le onge tele o fea ngai Samaria. O ole ulu asini o whatau. Ale mea le taulia. Praise the Lord. Praise the Lord. Whainga le onge, Whainga le mativa. E le leila le onge o le tino, e lo atu le onge o le tino. Ai a onge lo le nganga. Ma kua le iloa. E lue maia. E le lopo le ulu asingi ngai whanga ile. Praise the Lord. E saua, o mai, manuia mea uma. Au ko kongu. Ma kua le ai sapala I koe alu ko kongu. Awe spati mo Yesu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Lele o failo malitala ale tupu. O kango kauso so po I tonu ale tupu nei. Ale mo tino le tupu nei te o sel tupu te tau batua. Ele fai upe tors full malitas. Na o fai ele sau noanga le tupu ina. Mo fai ele tau tonga le tupu ina. E fata tau le tangata o le atua lea. E saia. Fa maila na tala. Ia fai ele atua ia tia o mai a fa popo iai. Pe a po le aso ngi o la e ola pe e saia. O fe siri va pewe. O la mela la ve fol tangata o le atua. Au filisti au Suria le fe ngai malato. Hallelujah. O le mafu angala na le na o mai ai. Ai vai tau fai peto sumata sanga fai pumuli mulo nta poeono. O inala le fa matala tala I Elsaia. I toi ina le lato te nofo fatasi. E ele tangata la au ina mai le tupu. Te tu lou le ngana. Ave eselo ulu. Ai va mai tala Elsaia. Lai muli mai malana fionga le tupu. Le lau o mai lo tangata ia saulo ma le tupu faila na tala fai po muli le lo tanga fai tau atu. Fai po tolo su ma le tolo mtau po ono. Fa mai ele umatu ana upu ya te ilato. Fa auta bo o mai ya te ia o len awina mai. Ona fai ane le oia. Fa auta mai ya Yehova le nei mala. Se ase mea o tutoe fa tali atua ya Yehova. Fa mai lan tala. A fai o le mala le mai ya Yehova. La mela koe whaakale e whai a Yehova. La ngai le mata aupe ono.
E fa fine to lua na sa. Ele mena tupu ina. Lena faila fina unga. Ongo le fainga le onge. Fainga le onge. E wala aude fa fine le tupu. E mena o mia la so soani e fa melantala. A fai ele so soani le tua ya oe. La la so soani la ko fa ya kia oe. No winga e tau mai ai I. Ele sta mai onge le ufenga I malinu. Ele sta mai nga lala le ufenga I malinu. Praise the Lord. Manga yalo fai tau yenga sila fiele ta ka pole ta wa kala le sawi. Ile me wa tupu ina wonge. Lela wa olo mata upe fitu. E o mai tangata ia, ai tu watu tangata o le atua. Fai le folanga o le faoltanga. Lena e fai tau wai mai sila e fai mua ma le fai pelua. O le mata upe fitu. Praise the Lord. Lela e fai mai e tau nu mai fai ma le tala. Se ase me lau tu e fai atalia ia Iova. Ai fai mai le tala e le saia. Fai longo le lei mai. Awane e vele onge ma mela le anga ila fai longo le upo le atua. Awane e vele onge ma mela ele fai fai longo le upo le atua. Awane e vele mativa ma mela ele fai fai fonga le upo le atua. Ai fai longo mai. E lua sfuru fai tu lale la tu watu. Ona tawia le atua le to wonge na. Hama e fai penei ya tayao. Fa pene ya tayao mo fai taulia I fai to o Samaria. Le falao le lei. Malkari te le lei. Praise the Lord. Ale manga I ole maliela. E fai atu e fai pumo. La e fola atu le fe au ole la vea inga. La e fai lo atu le fe au ole so swani. La e fai lo atu le fe au e mai le atua. Ole manuia le la o mai. Ai oso foi la kama le malo vale fai lang tala. Hamelo tangata lai fa moe peto to yele tupu. Fa melantala fa ipelua. A fa ye tala ele atua pui ole langi. Pe tala ele atua fa to ole langi. Ai longa yo. Praise the Lord. Ai fa fonga la tali. Na ave ya ile fa masindonga ina wai lo le tala le lila. Hamelo tala tangata ole atua. Ia la usunga le li. Tau ia le li palemia. Lau sunga le palemia. E tu sai ma lau upu na o fai mai. E te va aia iou lava mata. E leo maka o ngisi, o mata oe. E te va aia iou lava mata. Ai ke le kofo ia. Vai le anga o le whamasinonga le atua le tangata. E le talia, e le talitonu, e le fia whaalongo le upu le atua. Praise the Lord. Famaleta el saya. Lau sunga e te va ai. Ai te le ai. You will see it, but you never eat it. You never taste it. Aisha, langa wa e against le upo le atua. Langa wa e te le upo le atua. Wa e fisilingia le upo le atua. Praise the Lord. Hallelujah. Leia. Au fisilingia le upo le atua. Au atato te le taltonuina le upo le atua. Au atato te le fatuotuaina le upo le atua. Praise the Lord. O le maria le mele tupui. E le ifa matala e risaia e fa apea o na tupu le mele. Na le pau le tala e risaia e fa atau fala o le leia ataiao. Fa atau le karite le leia ataiao paunga. E le ifa matala e risaia o le afa apea o na fai, o le afa apea o na fai e mafua o na tupu. O fai tau aku fa apea foi soli. Ne ki o foi o sefa. Fa iloi e le tua ma le taunu unga. Ale fa iloi le tua processing o le taunu unga le. Le foi la fa iloi le tua I le taunu unga. Ale fa iloi le tua pola la wala e mawai. Le fa mai tan la seia. E fa tau. Ai fa tau le tupe mawalalo. O le ulua sini le nasa fa tau le tupe tele. Ele koe fatu solia, ele falawa le leile la fatau. Ele tau le jiti. Praise the Lord. La ale mele tati polongai.
e le whaakusalia i le manguia lau saungia le atua. Le whamalita la tato tusi. Le la whaso solonga i lalo tato mta upe fitu. E ei le pela. Ma le whai upue e tolu anga le sifulu ma le tasi. O te hamatala ina e whaapea, e whaupuina e whaapea. O ave fe au ele i mawhauwhauina. Pe ele i mana o mia. Langa le whamatala mai i unexpected messenger. Ia ilonga fo fi whaafonga mai kia. Le whamatala mai e ia le pela e tofa. E tofa le pela sano nofo i tua pao le ai. La wesi le fiel tala ai fai tau le mata upe e sfulu male tolo tusi o le vitiko. Na e whamatala i ele atua i nā le me fai le tangata umbawa ile le pela. Hamaila, e ave tua pao le ai pe ave tonga vau. E no nofo ai. Aisa, ua sao no toa no nofo matangata. Ina ua maua ele mai o le pela. Nang wha mai o le mai ele anga. Me foi nana whai le tua ia mose. O le taimi o mau nia le tangata ua mai lea. E alu maalanga. Awa pe o haule o mo le mai le pela. O ke alu mau whongo. O tele mama. Ina iei lome tangata lai whaakali mai o. Alo ese o kakale mama la usau. A lefa mai tala tuspa ia. Na whao ngai le tua tangata le mama. Praise the Lord. Na whao ngai le tua tangata ia toa wha. O tangata wa te ena. O tangata o le tu etalia ina i tono le wha lapo pitonga o tangata. Tangata e whaolinga mai wale aise wha moe. Tangata e whaolinga mai wale tu mana o mielo na ainga. Penga pele la ainga. Enga mai loa. Ingo sia loa. Ave lo tu tua pa. Wha mai wha ipu e tolu ngai ai. Wha solo ngai lalo wha ipu e sfulu maltasi. Na lato utala noa. Wha mai le tala le sila e pela. So le. Ala atato ngofo le ai le onge. Atato wole ai. Tako ke oki langa lai whakalikali oki kongo. Paule mea lai whaitono le ai na whatatali o la te mea o mai leoti. Atato no nofo fo i. Ngal tat whatatali a pala ke mea o mai leoti. Mai le tala le sila e pela e nofo i manu rewa. Se man le pela mai mangele ma papitoe. Ai ape aka ko wo ia ile tongala wapia sulia. Mai la tu tala. Atato o atu e faola tato. Vi ia le li o kako wola. Ai atato o atu la to fasio tia tato. Ka wang oki. Ova pe we. E ka wang oki. E fallinga mai e lo le pela. E se fa mo la ku akole oki. Praise the Lord. Ha mai la male tala le sila pela. Kako wo. A me o sa nga o fa nga me o ulanga o tako wo. Wai la ko fa le tui. Ola malalanga e asile ele tongala wapi suria. Ai le fai upula e ono. Fa me e fai peli me o atu wole inisi. Ai fa me fai upu e ono. Na falo longo na tango le atua falo longo au tau suria. Ole makwai au kautele ala usau. Praise the Lord. Ele mta upu e ono. Lena te talo i e seia ya ile atua. Fa pupula leva aialan au ona. Lelo va atu fa upu mta upu fitu. Wa tango le atua fa tatala le fa longo. Mua na tatala leva aial au ona. Ilo ato kariota afi la si o mia e seia. La si o mia i lato. Alam ta upu fitu. Wa tatala le atua le fa longo suria. Me makau kia lo sa. Praise the Lord. Hamale tala suria. Wa mala tako. Nanga lawa fa poko me tupo Israelu la va ngale le tula ai kupito. Ma nu umala o si taua mai atato. Fa mai lo malkala le sulia. Su en me o la kaupoe. Fa mai atu ya va ngale. Bola inisi, bo so sola. Bo so sola o tiliola o fiola. Aisia, wo fa fonga ile tua wo tango le tua ta tala la to fa longo. Se fa longo ta lili le usau.
Angal ko fala o mai. Praise the Lord. E vai venga le tua e fai le tua. E le fata unu e se sila upo le tua e fata unu e le tua la na upo. A e manatu e tanga e fata unu le upo le tua. E se se ai oi. E se se ai au. Langa o le tua na ia folo fola. Fa pe nei a tai au o fata ulia. E tanga o foi la le tua e fata unu. Mana tua le tala ia Sakaria. Ina ua feoloa i Sakaria ma le angelu le manumaru. Fa mai tala le tua Sakaria. Sakaria fa fonga le tua lau talo. Fa mai tala Sakaria. Sole. Wa ngalo e kia unga kakalo longo levanga utalo ke le koe. Ele itali mai ya. Wa levanga utalo ke le. Fa mai mal tala le angelu. Anga e tali tonu. Ele isi si me tupu ya oe. Ai ono lo le tali tonu. Ola e ngu se ya tupu le mea. Fai e le tua. Praise the Lord. Lele o mai. La fola e le tua. E fa tau nukwa e le tua. Mai le upo pese folele. When Jesus say yes, no one can say no. A fola e le tua. E tau nukwa. Lela la tatu fa so solo ngai lalo. Langa len fola il tangata o le tua. Il tangata len fa mo yel tupu. Kau nukwa. Lele wo atu lau le pela ia. Mola inisi. Fa me to atu ris fale ie, mola inisi. Aina o mea aima aulo. O le paule mana onga le ta tie tonu Samaria. O le mea ai. O le mea ai le mea le mana o mia tonu Samaria. O le mana onga foi le ta tie loto le pela. O le ai. A le mea la otupu. O le foa ia le atua. E le nga le ai. E o atu e ngata e maua mea ai. Afa me maua auro, maua maario, maua ofu lelei. O le maa nei ana me le fetua lau tala. Langa lenga, nga umalo nga aila walia. Koe katkala ngō foi, sole. Pei e le saorka ko me lo fai. O le maa nei e tau. E le selfish ia le pela. E le manatu fa apito a le pela, le fa pelisi le pela. Kua i pea, langa e kuri foka ko i kua. Mo ala kuri fu nga ma ko me ko ai. Ya mo le pela o ko ngala ma ko ma o ngai. Ai fa matana le pela. O le asol nei. Today is a day of good news. O le asol tala le leila sol nei. O le asol tala le leila sol nei. E le fa longo le pela tala el saia. Ai fa mai le lato tala. Sole. Ai sala ka ko fai ina o tato. Tatu wo tau le ai, ta koe fai loa tupu. O le asol tala le leila solea. O le asol tala maanaia. O le asol tala fia. O le asol tala oli. O le asol e au malama mai le tua. Le la tau nu. Praise the Lord. Le leifa mai lole ia o, peong fai klau tala. O te fai ngoina le mtaa po le fai pasfulu e tolu anga sumatas. O messenger, unexpected messenger. O ave fe au ele ma fofowina, o ave fe au ele fa moina, o ave fe au ele ia mana ia ina. O ia koe fia fa longo se le pela. O ia koe fia karikongu se le pela. A le fa mena no watu wa fa ya tu leo fai toa, leo fai toa nga le tupu. Praise the Lord. Hallelujah. Leo fai toa longo atu le tupu, lo fia nga le tupu. La wala insu lia yo. Ele i lofo ele tupu. Langa nga masa salo le tupu. Maitala le tupu. O le tonga fiti le mea lau fai. O le tonga fiti a suria lau fai. Langa lailo le a suria le matela aina i tātou. La uo e la lafi. O le teimea tātou te o atu ai. O mailo e whao matia tātou. Ale maa nei e o le e o whao tuanga sa fai e. Kauanga avengi si sei. Sipai. Se o eva ai. E o atu o whamai. Sole. E le nga o mea ai. Lai pai off. Lai pai mea umba. Bola inis. O mailo la ia lea. Bo longo le ai. Bo mailo le. Mailo tala ta tuspai ia. Ta tusi le fai tau ni asa. O longo atu le tupu. O no mai ai le o le tupu. O le nu. O mai wa. Bola. Le fai mailo fai pue. E se fulu. E se fulu ma le ono. A ngai lalo le fai pue. Lua se fulu.
Praise the Lord. Fai pa sifulu ma le ono anga ilalo fai pa lo sifulu pa mo le tupe se fai tau mai lava. O atu ai leo le nuu wa vete tunga la wapi suria. Ona faitau lia leo seo farao le lei sekeri. Ma le lua o sea ka rite le sekeli. E peo le fionga iova. On tofia le tupu le na li isa tuto ai o ia ilona li. Ia leo e ia le faitutoa. On solia lava lea o ia le nuu le faitutoa. Ona oti ai lea. E peo le upu o le tangata o le tua. Na ia fai atu ai ina ia aluifo i tupu ia te ia. Ona taunu ai lea o le mea na fai atu ai le tangata o le tua i le tupu. O whapea, e lua sea o ka rite le sekeri. Ma le sea o farawa le lei le sekeli. E whapea lea i le tuaso whapea nei a tae au le whaituto o Samaria. A watali mai le nā li i tangata o le tu. O whapea mai, whauta ea, a whai e whai a Iova ni whaituto ai le langi e ilonga ea e o mai le nā mea. O na tali atu ai le o ia, whauta mai, e te iloa i lava i ofufonga. Ai te le ai. O taunu fo ia te ia, a wana solia o ia ele nuu ili whaitutoa, woti ai. Amen. O taunu lau po le atua. O taunu la fionga le atua. A o taunu fo i malitala le tangata o le atua. Ili tangata na te ele upo le atua. Whamei watu le nuu wa lau mai. Wa o mai mea ai. Whataulia. Tusai ma le upo tangata o le atua. Pape nei atai au. O whataulia le whalawa le lei fai to o Samaria. Le lewa metano tuspai. Na to fie le tupu lana kamalea. E tu e leo le fai to. Au kere lopo fesa o kama kikinga ka pasko inga. Pa ulo ilalo. Ai ngalu vai loa. Ngalu vai wo soli. Wo soli. Ele anga le tau nuu ngol tangata ele tali tonu lau po le tua. Ele. Hamai le tala tau tusi. Tofia le tupulang tamba fa pikoa lea. Sawai, alo e kufa i koa. Mangkuas ka mea pia, alo e kufa i koa. Ai fa mai, ua ngalu vai le nu. Mai, ua ina maliu. Ua va ai anu fofonga ile manuia. Ele i tofu ai. Hamari tala e saia il tangata lea. Tu sai malau te e mai le upo le atua. Malau fesili ngia o le fina ngalo le atua. O le whamasinonga lea le atua ia oe. O le unga foi lea o le whamasinonga le atua ia oe. E ke va ai ai. Ai te le ai ai. Praise the Lord. Ai va ai foi le taramina o mai ai mo se ma le nu o le atua. Na fia feinu nu fai le tua ya mo se tal papa. E fa alua ona tai mo se papa. Fa mai lama le tala le tua ya mo se. Ina wala talaka e o nu no folfola. Mai tala le tua mo se. Wa ele fa mamaluina ulu moto ina malumo le nu. O ke le fa ya ku fa alua e tal papa ngo fa ke fai le papa. O wa e ika tal papa. O le mafu anga foi la lea. Na o manatu ai te solia ele o kanana. Ai ona waile fa mamaluina o lumo to ino le nu malumo le nu. O le melea. Saula tau e te tule maunga leo nepo. Tau all over ai le nu ula. Tau all over ai atu le matango fio lau ele o kanana. Le nga umanga o mai ai lau nu o iai. Ma oe ke o iai. Ai onga waile fa mamaluina. O le mafuanga lea. Tau all over matamata yo. Ai te le tua yo. Praise the Lord. Le manai ia o le tangata na kei loa ona le upo le atua. O le manai ia o le tangata na kei loa tali tonuina le upo le atua. Langa leo e fai tau fo il tusilea. Ele ule lei le tangata. Ele tali tonuina le upo le atua. Tolu nei manato e fia o mai mo tātou le nei tai au. Praise the Lord. O manatu mua. Tali tonu le upo le atua. Aisea. Langa o le taimi ata tātou le tali tonu le upo le atua. O le whamasinonga lai fotua i mai. O le whamasinonga lai fotua i mai.
o le whamasinonga e ui na mamau, a he o mai a. Aisa, langa ele tal tonu le upo le atua. Na manatu al tangata, le toi ina lele ta maa lole, pol tangata le. Olo na tofio i e wha moe moe ele tupu. E ma whai ona te te e le whamasinonga le atua. E ma whai e ona toi fo i le whamasinonga le atua. Langa o i o le tangata e wha moe moe ina le tupu. Ai pangalea. Olo na te te e le upo le atua, olo na fisiringia o le upo le atua. Ma foi ona le te ngai o ia ma le whamasinonga le atua. Al manatu e lua. Faso atu tala lei. Mana ia le manatu sai le pela. Na ilo e le pela o le aso le tala le lei le aso lea. O le aso le manuia le aso lea. Pa mai le latu tala. Tato woi tau atu. Tato woi fai lo atu. Tato woi tau atu. Na iyo o mase fa sala ya tato. Lena you know. Wa tau atu leo fai toa. Leo fai toa nga le tupu. Se ia o na ilo le nuu o mai. Tali le manuia. Taimia na ilo le fine San Maria. Fe loa i mai Yesu. Ha maltala tu spa ia le Ioane na e fa. Na ia tu ua na pakete. Au o momoe. Taimia nga ilo le fine lea. O leo wala fe loa ai. O leo wa fai loa te ia o le mesia lea. Ka mele i tu e fa tali le fine. Ai wa ia alu loa ngai le ai. Ma fai loa atu fai o mai. O mai. Te tova ai le na fai loa mai a. Mea umolo uolanga. Te tova ai le se o mai fe loa ai. I le na ia fai loa mai. Le o langa tu wai le ke o lai. Praise the Lord. Fa mai malana tala. Pele o le mesia ele le tatu fa tali tali ai. Fa mai tala la wali ia. A le pela. Tako wo. Tako wo se fai loa kule ai le fenga i maleonge. Tako wo se fai loa kule tupu le fenga i male mautonu. Tako wo se fai loa le tupu le fenga i male masal salo olo na loto. Tako wo se fai loa o tatu a inga lana te ena i tatu. Le tala le leila o tatu maua. Le manuia la o tatu maua. Fai loa ya te lato e o mai. Praise the Lord. Hallelujah. Le tala le leila o e maua. Fasoha. Le ala vanole o e maua. Ile faola tanga le atua. Fai loa atu. Hamerita la Yesu. Ai se mai tau au lumo tangata. O ke mafo e tau ai lumo lo tama. Le wa mo walta la lei. Le wa e tofo le aulo wa e ai manui o le atua. Ai se aka ko ke no foi pe. Fa mali tala le pela. Au ani tat fa tali se yo tai au. Now. We do something now. Mai por pese foi le. It's now or never. Taimia tela ngona i tauna i tala i fa sol tala le le atua. Do it. Langa o le taimia se ia ulia tai au. Ko eu foi tai au se ulia tai au. Ko eu foi tai au se ia ulia foi tai au. A mele polisto ina manu rewanga. Tomorrow never come. Au nei today is your day. O nei o lo waso nei. Fa lo at. Wa tala le pela. Ta kuolo ngai. Ele fa tali le pela se ia langa le ngole po. Olo e tau le whiau. Olo e momoli le lo fatu noa o le atua. Le ua whaasafua mai. Le talia le atua i le mana onga alon tangata. Ma le maenga muri. Praise the Lord. Awana i tamisia manuia. Awana i tamisia whaamanuianga le atua. Ono le tale talitono. Ono le tamasal salo. Pametala Yakopo. Nei manatu tangata masal salo na te maua se mea mai le tua. Nei manatu tangata masal salo ma falo tolua. Na ke maua se manuia mai le tua. Le wai fonga yaso uma. Mo vai yaso atola aunga le fi aua le tua ile. Mo tato. Ai, aua nei emisia le manuia. Aua nei emisia famrianga le tua. Ai sea. Ongo lo le talton wina o upo le atua. Ma ia tala ya Elia. Inga wasola Elia. Inga walu Elia. Inga waonge le nu. Ma mai tala le atua ya Elia. Elia. Ni fwe lafi. Le la au mea o reva. Mai la mea ai ma oe. O le o reva ngfa ngai le atua.
o le manu e le mama. Pei o le tala lea. Ha mai le mal tala. Ele iwa ai e li ele o reva. Enga wa ai le mielang sa mole o leva. O le fasili. Ai sea tātou te le tātou te fasili ngia le upo le atua. Ai sea tātou te le talia ina le upo le atua. O le talia le fai launga. E hei te me ke wa ai le afi awa le atua. Praise the Lord. E hei te mi tātou te le talia ina le upo le atua. Ono le afi awa. Wai sila la fiau. E tu atu la fiau e fai tau tu mo la fiau tau le lo fio vai. Ona vea le man papu puni I lau fa fonga le upo le tu. Ai ngalo ya taua. O le upu na mo e la sole. Praise the Lord. Awani avea lau le talton wina. Awani avea lau fasili ngia lo upo le atua. Ma mea te le maue famni anga le atua. Thank you, Jesus. Aisea. Le manuia le atua o folfola. O le manuia o le atua o folfola mo I taua. Famaitala Paulo ya Roma. Roma. Wa ui loe le mawhai se mea o le whaate ese I tātou ma le loftu no le atua. Lo ya ke riso Yesu. Lau lo e Paulo le site lena al mata apu e valu le Roma. E o le oti. E o I alii. E o I fai pule. Fa mea o mea tali po me ne ona po. E le mawhai e se mea o na mea. Ona whaate ese I taua. Nothing can separate us from the love of God. From the grace of God. Through Jesus Christ. E le se mea. Ele se me ona me uma. Ele me na misinga. Ele ta ua Paulo nga ia. No winga ata maina. Nga o oea ma. E ma fai on tau esele of tu no le atua. Praise the Lord. O lau firfilinga. O lau firfilinga. O la atala ese ai. O la atala italia inai. Le fe au le of tu no le atua mo ta ua. Praise the Lord. So toi fa manato le fai launga le nei tai au. Tal tonu le upo le atua. Fa soal tala le leia le atua e maua. Aua ne e vea lo le tal tonu ino le upo le atua. Ma me te le maua I fa amnianga le atua mo oe. Lava lau tal noa. Amnia tele le atua lo fina ngalo. Amnia le atua le upuna le atua mo oe. Amnia tele le atua le tatu ainga. Ile swafo Yesu atunati amam pamulmole. Thank you Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ia le atua. Mana ia le upua le atua mo tātou nei tai au. Ele I whetalai fua le atua. La unga lava le whaiwhi au nei tai au. E whaamanatu ai le atua ia te au le upu le o le whaatua tua. Pai mai ale ai se fatua tua. E le mawhai ona fia mai le atua. A leua saunoa le upo le atua. Don't miss out. Awana e misia le upo le atua le wala unga. El tai au le nei. E ala na misia. E le so fatua tua iai. Al tangata fatua tua. A whaalongo I le upo le atua. E yeila na mea e whai iai. E te fatua tua I le upo le atua.
Ona whaatau nu ua i le atua, le upo le atua. E te manuia ai. O le mana a foi leo le atua ia tātou i lalolangi nei. Ola i whaatuatua. E le ai loas whaatuatua tau te ola ai. Kau ke leo i le langi. Langa le mele na au mai a Yesu. Ina ia whaatuatua le lalolangi a Yesu. Whai mai Yesu. O le anga sala. O le whaatuatua ia te ia. Tele o tangata le whaatuatua le ola nei. O le mea tau le whaatuatua. E whaatuatua i ona mata. E whaatuatua i lana whaalongo pe ona taua il whaife au. Wa leva ai le upula e sau ma le o leva. A ua va ai le o leva. Na e alu ala i lau fale. E kele i ai le mea ainga sau ma le o leva. A le o leva la e pipi i lau mafaufau ma lo mafaufau. Al mana o le atua e ke va ai i a Yesu. Mea ngai le ikalia i a iutai a Yesu. Fai mai. O la e whaatali lātou le lātou tupue. Ele e sau se whalipovi. Ele e o i le. Le sātauro. Ai se a. Le isi whaatua. Ele I whaitau le awhionga le atua. La ena perofeta mai ai le au perofeta. E whanau le whale o manu. Ma mai le awhionga le atua. E hola le tangata ami o tonu. Ele whaatuatua. So se tangata ami o tonu a. A whai o oe maa o tangata ami o tonu. O lau mea ai lea. O le whaatuatua. A hangi le wha. A tupu le whaafita uli. Whaitala tangata ia oe. O mai le mai. Pet sau fo nei asu sau. O le tangata ami o tonu. E wa aia ia. Ia Yesu. I le whaatuatua. Po le ala le mea ai a vatu I. E se al whaalongo le tangata whaatuatua. E se whaalongo le tangata. E le whaatuatua. O se tala whaanoa noa. Le tangata le na whai ia. I le tala le. Al perfecta. Tae au e te ai. E ai le whalao fau. E whai mai tala le tangata lea. O te reta le tonu. Whailo I le tangata o le atua. E te wa ai ia iau mata. E te le ai ai. So le wha maa losi mo tātou. Le maa ola, le a inga o le atua. A wata te whaalongo pe le whaalongo o le ali I lea. Whaalongo fia poto. Whaalongo masalo salo. Wa tangata le tā ua le nto fia le tupu. O le ngol tupu o yo ramo. Le akali I o le tupu le anga lea o apa. Le fo I saulo ngā akali. Ia o se atali I le tali tonu. Le alan tofia le tupu le ali I le songa kofia e le tupu ntangata e. No wingol tangata tā ua. Wa vaai ilona tāua. Vaai ilonga kofi. Vaai ilonga kele. Aile I vaai il tangata o le atua le na au mai le upu. O le tala whanoa noa. E huin te lelo na tofi. Aile I ai. Le ngata na le ai. Ai na oti. Mantua o le mea le mo o mia e sa Maria le taimi le o le mea ai. O le sila tangata. Ti ngana whalongo atu lai mo le whale anganga. Ai le kai whaitaua langa tuspa ia. Ai lai a se si mea tau te maua I le mea ai moni lava. O le tātou whaitau le awhionga le atua. Ma tātou wola ai. E le ngatan tātou whaitau le awhionga le atua. A le ua nofo le upua le atua I te tonu I a tātou. Le ua nofo le anganga o le atua I a tātou.
whaalongo mai vai ason te anei, tala noa lava tamai le tāua o nganga paia. O whaapea lea, a whai o maaola, uma tātou, uma lava, na te mala malama i le la mafutanga ma nganga paia, e te le mativa, e te le mole, e te le whaitio, e te mauti noa lau wha moe moe, o le langi. Langai, e mawhai ana tumu le whale nei, a tātou le o i le langi, e wha masinoina, oe, wha masinoina, le alau mea na whai, i le upua le atua. Le wa o mai le upua le atua. Le mo tātou whaalongo i le upua le atua. A tātou whaau ngā tatau le upua le atua ma tātou a ai ai. A vaila na ui mai le upua le atua i le pela. Mena te toe wha manatua na ole tangata wha atua tua e alu le langi. O fo ia ma tātou nei taimi. Nga ole langi ala ufa moe moe. Le mo tātou iai le o langa tumu i whaingata o mai. Ma mea whapena. Kau ke le vai vai ai la. Langa o le tino a le ai mai. O le tino a le ai pala. A tangata lai tutono. O sa uni alu le langi. So LEM e hola tangata mi tonu le fatu atua. A e langona la tu ai nga langona. Pe ia ole pela ia nga mole loa. Ele koe fefe le oti. Me tato o a tonu ma wa iskako me ai. Ai o tu. Ma wa ile me ai. Pa pena fo tato. Do something. Ai te talo atu ele. Tu te talo. Tu te talo. Ele ngata ia tātou umalama. A me tātou whanau. Le tātou te le o mafuta nei tai au. Tātou te iloa atu lātou i le whatu atua. Tātou te whaafetai i le atua. Mō lātou. Awa a whaalonga te tātou whanau. Ia. E tau au fo i ina. Pēr whatu atua. I le pēr tātou whatu atua. Alu mingo le tala. E lui lau whatu atua. Pe eva ai atu lau whanau. Whaalonga te tā. Ai ole au ngā le upo le atua. E whausia i tātou whanau. Ma tātou whatu atua i le atua. Po o whea lavala iai lau tama. Te le ova ai atu iai. Whatu atua i le atua. Lai ue le atua le ola o lau tama. So stangata whatu atua ai manuia. Le ia Yesu. So te wha umatua i lale. Fe au ale atua mailana au na le yaso. Whatu atua i le upua le atua. Whatu atua i le upua le atua. Whatu atua i a Yesu na au mai i le lalolangi. Whai mai tangata lotu i a Yesu. Le ase ngā luenga mātou te whaia. Ina ia mātou ngā lulue i ngā luenga le atua. Me mai Yesu o le ngā luenga o te mana o tau te whaia. Whaatua tua. Whai fo ila le te nofo mai malo whaatua tua ia Yesu. Ngai ke ai. E te ai ia o ia. Polal tu ai ngā tangata iai oe. A whai e te whaatua tua. Sili aku lau mea ai ngai ai. Lo tangata poto. Ai le whaatua tua. Me ia Yesu. Ia awane o tātou oti. Awane i tātou whioti. Ina ua tātou le whaatua tua. Ngai lau lima le upua le atua. Le sina mea tāua. Amen. Nai a te oe le upua le atua. So o se mea te alu iai. Nai lau lima le upua le atua. Nai lau loto le upua le atua. Nai a te oe le upua le atua. Whaatua tua iai. Awa e te oti. Ina ua e le whaatua tua. Awa te complain. I lau le whaatua tua.
Aua te mui mui I lo le whātua. O ani me le anga I tau mawhai e lui oe. Aua ne I whasi o tia oe le mena. Ina ua e le whātua ia Yesu. Paua ne al mewa a ie tangata mi o tonu ia. Ua whawhi tauli o tātou savalinga. Tātou te ai ma tātou manuia. Ona o lea tātou te iloa atu Yesu. I le whātua. Thank you Jesus. Ia tātou tūla I mai. Whawhitai Yesu. Whawhitai Yesu. Whawhitai Yesu. Whawhitai Yesu. Hallelujah. Whawhitai Yesu I lau upu mo I mātou nei tai au. Tā lofa I tangata lea na oti. Na oti ilo na whaamaualunga. Na oti ilo na tetee, ilo na lea talia o le upu o le tangata o le atua. A o I mātou o lau whanau. Mātou o mai o luma. We are nothing. Mātou te tutui o luma. O mātou o tangata I le aise mea o iai. Pau lava lea o lo mātou wha moe moe. O lau upu I lo mātou ola. E le mawhai e se mea e tasi. O na ave ese. Lau upu. Loa lofa. Loa nganga pa ia. Le se mea na te mawhai o na ave ese. Le oli oli wa e tutoi o mātou loto. Le mauti noa wa e tutoi o mātou loto. Le wha moe moe wa e tutoi o mātou loto. Mātou te au na ia te oe. Mātou te alofa moni ia te oe. Awai ma vaele lalo langil nei. Tasi ale me tu mau o lau upu wa e whetalai ai. E ma vaele lalo langi mo na tuina nau. A o lau a fionga e tu mau lava e whaama mau. Lau upu le nā lea mātou te malolosi ai. Lau upu le nā lea mātou te loto tele ai. Ma oli oli ai. Lau upu le nā lea e au maia I mātou I lea aso sā ma lea aso sā. Ina ia whai I mātou ma whaamanuianga o lau upu. Le ngata ina mātou a ai lau upu. Ai a mātou loa na tufa atu. Mātou loa na whaasoa atu. Hallelujah. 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 Ina ia mātou wola I lau upu. Whaafetai Yesu tātou pese mai, pese atu ai. Ma e whaafetai atu ai le atu ai lana upu mo oel nei tai au. Kot. O lo mana o, wana o ia. O lo mana o, Yesu wana o ia. O lo mana Have faith in Jesus. Hallelujah.
Hallelujah. Tua leva nol nei. Men night tu ai. Lo wa nol nei na o e male tua. Batu leva nol nei et sa ili ai le tua. La so mana onga. Leva nol nei et sa ili le li. His presence is more than enough. O te le fai atu e te talo molo mana onga. Just feel His presence. In His presence, there is healing. Needs answers. In His presence. So lava nona nei tu atua te tuilu mole atua. Se eto e langona. Lona presence. Lona pa'i atu ia te oe. Awa e pa'i lole atua I lau lotu. Wa e malie. Pe upon pese nei. He's all I need. He's all I need. He's all I need. Tato umalava. We have needs. We have needs. But the presence of the don't miss out. Dal si ilo lima. My fire to Lord, I need you. Lord, I need you. That prayer is for your everyday life. Because you can't live without Jesus. You can't live without His presence. Afai wa emamau. Manayan taimin nei te fayatuai. Jesus, I need you. And that's enough for you. Afai fo yo yesese. Ele Italia Yesu. O mana o e fiatalia Yesu. Ia na e saula I lumai I. Fai ai lau tau tinonga. O le kile na. Hallelujah. Thank you, Jesus. He's all I need. He's all I need. He's all I need. Jesus is all I need. He's all I need. He's all I need. Jesus is all I need. He's all I need. He's all I need. Jesus is all I need. He's all I need. He's all I need. Jesus is all I need. Talitono tato umalava nei fale. Wa uma Natalia Yesu. Hallelujah. Yo fela val night tuai.
Whaafo'i atua I lau vi inga I le atua. Tātou uma o I katono nei whale. Si atua ulima, mai whaafatai le atua o no lana upu. Hallelujah, hallelujah. Koro mama se te ya na mama. Koro mama se te de mama koto toi. Ye de mama koto toro mama kote de mama. Koro mama se te ya na mama. Hallelujah, hallelujah. Yes, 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 yes. Hallelujah. Whaftai atu I le atua o lana whaolatanga I a te oe. Whaftai lana whaamalolonga I a te oe. Whawhetai wa wheta lai mo oe nei tae ao. Whawhetai Yesu. Whawhetai Yesu. Hallelujah. Whawhetai ono le whaamoe moe ola. Wa tātou mautinoa le langi mo tātou. Hallelujah. Whaftai le ngaluenga nganga paia. Olo o ngalue ina I tātou uma. Ina I a tātou whātua tua I a Yesu. Hallelujah, hallelujah. Yes, yes. Tātou iai lava I teimi leanga. Tele me tau mawhai. E ave ese lau vaai I a Yesu. Ai whaafitai lana upu. Tātou te whaitau ai asa uma. Whaamalo sia I tātou I le whaatua tua. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Koro mama se tele le mama. Koro mama se tele mama koto toi. Kura mama koto mama. Koro mama se tele le mama. Yes. Hallelujah. Si atua yo lima. Mai whaafitai atua I le atua. Tato before I
Hallelujah. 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 Whaftailo mātou atua. Mātou te whaamawalalo i au luma nei tae au. Awa e moni lava. E le mawhai o na mātou wola e au noa ma oe. Whaftailo upu wa e fola ina i o mātou talinga nei tae au. Ina i o mātou whaatua tua i lau upu. Ia mātou a ai lau upu. Ia mā o ona ia te oe. Pau lava leo le mea te fia ia i mātou. Ina ua mātou whaatua tua ia te oe. Awa o oe o le upu. Whaaftailo mātou atua i lau whaamalo longa i lau ekalesia. Whaaftailo whaamalo longa i a mātou whanau. Whaaftailo whaamalo longa mai lava i ta matina mātutua o le LEM se i o lava i a mātou whanau. Mātou whaafetai le atua, mātou talitonu e te le o tu ua i mātou. E mai se foi lātou e o mai moa mai le live stream. Le maaola worldwide. Whaafetailo mātou atua i lau tausinga, ma lau puipuinga, ma lau leonga ia i lātou umalawa i le tino, ma fau ai sili le anganga. Whaapitoa mātou whaafetailo mātou atua, i lau whaamalo longa i sio mātou tama. Whaafetailo mātou atua awa ana le ai oe, e le maua e lo watali i whaamalo longa. Whaafetai Yesu, whaafetai Yesu, whaafetai lau pai whaapitoa ia te iel nei tae au. Ia vi ia lava o Yesu, whaafetai o wala mawalulunga, e te whaasavali i mātou i lau pule, muli ane, e te talia i mātou i au manuia. Whaafetai lo mātou atua, tu inatu lau whanau, ta ape atu nei aso, ma le nei fo i vai aso lo mātou atua. Le mana o lau toto e leo ma puipuia i lātou so se mea iai. O a fo i whaiva matiute, wa e wala awina matutofi ai i mātou te ngalu lua i lau whina ngalo. Lo mātou atua mātou tutu inatu ia te oe. Whea ngai fo i mātou ma le maliu, lo mātou a inga nei fo i vai aso, lo mātou atua tu inatu ai, pātai ma i lātou le a inga e mai se foi lau au na ia le ali i whano lo mātou atua mātou te whaafatai ana le ai le whaatua tua se manu o mātou popole ma mātou atu vale a o oe lavana e whetalai o so a wale atu vale o tau loto a ia o tau whaatua tua mai a te ao. Ia o tau whaatua tua i le na awina mai au. O le mea lea mātou te fia i lo mātou atua. E le o tu au noa ina i mātou. O lo o ia i mātou lau upu wa umana fola. Vai mai Yesu o te alu i le langi. Ai awina mai lo na nganga pa ia. E fesoa soania i mātou. E whaai loa le upu moni. E tai i mātou i upu moni uma. Whaafetai Yesu i lau upu, mea lea mātou te, le popole vale ai. E mātou te va ai atu i ate oe, mea e te whaatanga, e whausi ai i mātou, ina ia mātou i loa atili oe. Whaafetai Yesu, whaamanuia mātou whanau o lo o le latou camp, ta liu mai mātou feilo a i lau manuia. Ai fo i lava le vi inga ia te oe. Ea, tu mau mai lo wanganga ia i mātou malava taito atas. Yesu keriso lo mātou ali i malo mātou whaola. Le mafutanga nganga pa ia e taita ina i mātou nei maso se i o ole aso e te afio mai ai. Whaafetai Yesu, tātou alalanga mai le whanau pele a Yesu. Amene. Toi alanga mai le whanau pa ia Yesu. Amene. Amene.
E avi ia Yesu ia ata e loa iau talane. Faliu atu iai. Ma e ata iai, ma e whai atu iai. Au te alofa ia te oe. I le suafa o Yesu. Ia la atui na atui. I le vaenga lea i tātou folafolanga. Mi ia Yesu. Amene. Se koe kako kukua e longa kakau suman peswa. A e ata mai ma e siva mai a. Sa langa umalulu. Koe. Nganga umanga e siva e ngofolo ilalo tu atulo po ayo po. Tu pela tu fai lau tusi e fai tātou folafolanga. Te isa unga pe se whanga. Ia. Lau whatalo whalana. Whatalo whatu. Mai lati tua. Nara kako whatalo whama. Whato wha. Mai ata mai mai. Siva mai. Siva mai. Siva mai. Siva mai. Lue o mai. Lue o. Siva mai. Siva mai. Siva mai. Ia lelisa. Sempre pesema fata. Whatalo wha. Nera e atu fale. Mai ata mai mai. Siva mai. Siva mai. Siva mai. Lue o mai. Sue sau panga. Siva mai. Ia lelisa. Sempre pesema fata. Siva mai. Siva mai. Siva mai. Siva mai. O mai vai ela e ukukanga. Ia lelisa. Sempre pesema fata. Siva mai. Siva mai. Siva mai. Siva mai. Siva mai. Ia lelisa. Sempre pesema fata. Ata mai. Siva mai. Siva mai. Lue o mai. Lue Siva mai. Siva mai. Ya o mai lo e la fola o taunanga. E pese mai au fai pese. Siva mai. Yo. Siva mai. Siva mai. Siva mai. Ia lelisa. Sempre pesema fata. Siva mai. Siva mai. Siva mai.